hi o tātou mahatu e. Mō tā e ngaro i marama tūpuna e. O tātou e, o tātou e, o tātou e, o tātou e. Maururu. Rotu, Guaymay Coru, aquí a Moana. Más fuerte ese aplauso para Moana. Neje nota apejo. Beca nota Toure Otacoa. Maururu. La siguiente participante que se presenta en este escenario, quiero pedir un fuerte aplauso para ella. Siempre está activamente participando, especialmente de esta competencia. Quiero pedir un fuerte aplauso para Tahira Nahoe. Nui korua ta'atoa. Toku ingoa ko Tahira Nahoe. Tehi menenei au yangai mo toku matuatane. Haihanga, haijere, haiinanga. Muy buenas noches a todos. Mi nombre es Tahira Nahoe y esta canción se la hice a mi padre con mucho cariño. Te ingoa tehi menenei kotuka. Heahara koe. Ekoroe iohoai mai muria matou nei he ahara koe ekoroe iohoai mai muria matou nei te ino te tangata e noho e na irunga i te henua nei te ino te tangata e noho e na irunga i te henua nei ka hoki mai koe e koroe ki muri i tō umahatu nei ka hoki mai koe e koroe ki muri i tō umahatu e i mātou he tia ki atu i te topanga o te raa e i mātou he tia ki atu i te topanga o te raa e
Maururu tahira, maururu te arike vahine o tātou ta atoa. Tahina na hoe e peira a, kia koro mine mine, maururu te reka o te korua himene, he tangi o te poki moto ona matua. I te hora nei e te hua ai e, he ke mai ki runga i te ahu, o hanga vare vare, a Christian Tepano. He wana riwat ki korua taku himene ko re o reka tinga. Hakarere mai atmana, mai hiva e haumaka. Hei vai no te moana, te mara mo te iki. Hakarere mai atmana, hei haumaka hei mai hiva. Kai a koru ka kimi, i mara mo te ariki. Ina he mea te tau, ngā poki hi mene ana. I te mana kare te ariki, ai hangarau ngai te aho. Ina he mea te tau, ngā poki hi mene ana. I te mana kare te ariki, ai hangarau ngai te aho. Tomo a te ora ora miro, o te ai to e hitu. Ko te moa i haka turu e la, ai au a ti uru nei te ahu. Tomo a te ora ora miro,
te aito e tu. Ko te moa i haka tu e na ai ahua ti uruna i te ahu. Maururu, Yonan Korua. Rotu puai mai korua kia korona maururu. Reka no ta ahi mene, reka no te upa upa e ngai i mai ene tirunga i tatou ahu. I te ora nei e te mahi ngot ka inga he ki mai ki runga i te ahu. Te tangata e tahi te ingoa o David Ika Araki. Ahora se presentará en nuestro escenario con su Jimene Api, David Ika Araki. Rotu puai mai korua, más fuerte ese aplauso.
Hei. I orana te hua i tātoa te kāinga. Aroha te mātou, korua tātoa. Muy buenas noches al público presente. Le damos saludos. Vamos a cantar un tema de nuestro antepasado, de dos guerreros. Uno se llama Hetereki y el otro se llama Uruarei.
David, maururu tereka o taahimene e peira a maururu ki te nuu hokorua i a koe. I te hora nei e te hua ai e, heke mai ki runga i te ahu nei, ko kimi ora hei araki, ki rotu rotu tahi tatou ki aia. Ponu i korua ta atoa, maururu o te rao tahi mai o korua i ponei mo hakapaka i mātou i runga i te ahu. Te himene nei ka ako atu ena, i papa i ai mo tōku koro, ai e nini mai era, i runga i te rangi. Buenas noches, público presente. La canción que voy a cantarles esta noche está escrita para mi papá, quien hoy desde el cielo me está escuchando. Kahoni honi mai koe katarai mai koe i te tahonga i te rei miro Kahoni honi mai koe katarai mai koe i te tahonga i te rei miro kau i te rā I a amu taua I te hora o mua Haka I te mai ho I koe koro I tōu mara marami tōu hakarai Ka haka I te mai ho I koe koro I tōu mara marami tōu hakarai Tarai mai koe I te tahonga I te rei miro Kahoni honi mai koe katarai mai koe I te tahonga I te rei miro
tahonga e I te reimiro e. Ka honi honi mai koe katarai mai koe I te tahonga e I te reimiro e. Ka honi honi mai koe katarai mai koe I te tahonga e I te reimiro e. Maururu. Hakapua I mai tātou rotu, nehe no te himene, maururu kimi, maururu ki tau hokorua, maururu te himene reka mo te matua, mo te koro hua era, aito maua tātou kainga. Más fuerte ese aplauso para Kimi Ora y su hermosa canción dedicada a su padre. El siguiente competidor en presentarse en Hangapaquia. Quiero pedir un fuerte aplauso para Alan Fuentes. Si. Aroha nui tātou, te ingoa tāku riu nei ko mai te kona nei, he riu koromaki o te tangata e tahi, mo tāna vi e I mate. Mai te kona nei, mai runga, mai te henua, e ako atu e nā, ki ako e merahi e. I te kupu wānanga nei, I topa mai I te manau. E kore huau I a koe, e I to tāu ahanga. Nā e tano ro te mahana mo hoki atu au, ki muri ki a koe ko mana ua nau. Pauro te ahi ahi, I rā kona e hohongi e rā tāua. I raro I te ara e rā, o āpina nui. I mua e rā o te vai kawa, anati aki au ki te hora. Mo piri haka ou o to tāua warua. Uta taku ana au I te wawe, hati mai e nā, ana ui atu au, I te topa ingo te raa. Kona nei, mai runga, mai te henua, e ako atu e nā, ki a koe e merahi e. I te kupu wānanga nei, I topa mai I te manau. E kore huau I a koe, e I to tāu ahanga. Nā e tano ro te mahana mo hoki atu au, ki muri ki a koe ko mana ua nau. Pauro te ahi ahi, I rā kona e hohongi e rā tāua. I raro I te ara e rā, o āpina nui. I mua e rā o te vai kawa, anati aki au ki te hora. Mo piri haka ou o to tāu
avarua Utataku ana ui te wawe hati mai e nā Ana ui atu au I te topa ingo te raa I mua e rao te waikawa Ana tiaki au ki te hora Mo piri haka ou o to tau avarua Utataku ana ui te wawe hati mai e nā Ana hui atu au I te topa ingo te raa Ana hui atu au I te topa ingo te raa Maururu. Maururu Alan, Maururu Ta'ahimene, Maururu Tereka o te Hakatangi. I te hora nei e te hua ai e, heke mai ki runga i te ahu. Te tanga api, poki henua, to ona ingoa, ko haukena, ika, meia, paki paki tatou kia ia. Ponui koru ata ato ai te ponei, ko au nei, ko haukena meia ika, makupuna Elena ika haoa, poki atiare ika. Te himene nei au ianga ai, mai roto i tōku mahatu, mo tōku matua wahine. Te ingoa ko taaweu tiare.
Moku angarai koe au Ia wai mai koe Tātoa meri waena Hakati karo ai tōku manau Me era waki mai a koe kia au Ai I te mana ki te renga pōki Mua kai o hio I tōku reo He ono tūpuna o te kāinga nei Ana o korua mai koe He aru au I tō urima Aka no tāua He tai koro tā beuti are Te ua ai e me era e Mamahia I te here, mamahia I te koa A kore tahi te uru ino Ke hakari wa koe pahe uka pahe vire Ana o korua mai koe He aru au I tō urima Ake no tāua He tai koro tā beuti are He ako atu I te mahia Wai ka wataurima e nuai Ko te here ko te koa E ngaro tai te uru ino I mati o rue koe e nuai Ana o korua mai koe He aru au I tō urima Ana o tāua He tai koro tā beuti are He tai koro tā beuti are Maururu o te koru ahakara mai Ko maoa Rotu, rotu, puai mai korua que a Hauquena. Más fuerte ese aplauso para Hauquena. Maururu Ariki. Este majingo Tatou Caínga, hermoso público. El siguiente participante en la competencia de Jiménez Api. Tengo el honor de presentar a Pisimau Orote Baikaba, Ote Moana Nuya Kiva. Más fuerte el aplauso para este joven, siempre participando activamente en nuestra cultura Rapa Nui y fomentándola y presentándosela a nuestros niños. Más fuertes aplausos para Pisimau. Haka atu. Aroha nui te mauhua ai o te kāinga, wau nei ko pisi mau. Te ingoa o te himene nei, au ka rio au tuena, mai ro te inanga makoru a ta atoa, he riutangi o te manu ta atoa, mai te manu rangi ki te manu tere waikawa. Maururu. E te ngā manuera no te rangi e, haro mai te kara, arunga I te rangi e. Ka haro mai te kara, aro te waikawa e rere.
kara aro te vai ka wairere ka hata te kara o te ngā manue kiru kiru mai e na irunga i tirangi ere erere o mai e na aro te hue ka pua pua e